Вăл бире тăванчĕлхине юратма, халăха хизеплеме вĕрентнĕ. Çавăнпа пирĕн чăваш культурине адалындарсах пымалла. Кун бирки паян Иван Яковлев палăки умĕнче иртнĕ митингра калаçрĕç. Паллă куна уявлама чăвашчĕлхине тата культурине адалындарассишĕн тăрăшакансем пуçтарăнчĕç. Вĕсен йышĕнче влаçт тытăмĕнче тăрăшакансем, писательсем, вĕрентекенсем, тата шкулачĕсем пулчĕç. Иван Яковлев ежесем унын ослы жуғы жесем негіжанда кевелмеші. Візімбе паяхи бұрнышырада анлы осы күрәші. Перін унын ежесіне хаклама білмелі. Тада чываш чилихіне халық культурине сүнцел арма памалла мар. Шағында, дараган, пөдім чываш творчество, наука, веренью, культура ештенізем. Езір шекленне, епінь халыға шеклес. Чывашла калашма, яланақ чывашла калашар. Ачасы не верендер, мунуксы не верендер. Бара бурде чывашла калашы бур, чываш чилхи пэтмя. Тыван халыхын азапну жіне, югынны бурнышне Иван Яковлев пайдах курна. Чамба хыын халалне пулышма пулдарулы е вайхалі шетне дарандырышна. Выл неменле евырлыға да парынман. Чамба чываш семуниятне манма пулдараймашы. Паянхи гун Мускаврада, Тудар республикинде, Кымнагушкинде, Шагынбегех, Мичин Семирдеше, Ити, Рашейн, Тарлегеде Зезенде, Чавашсем, Бурнаган, Кашны, Региондах, Паян Хигун, Иван Яковлевич Яковлева, Азайлеше. Иван Яковлев нума енле адаланны жин булна. Пірбығы тұрақ педагог, критик, редактор, кужаружа, фольклорист, этнограф, историк, искусствовед, общество деятеля, тада философ пулма булдарна. Иван Яковлевич Яковлев маншан пиде палышен. Онын халаля, онын эшезем. Вал дуна школ буквар тада пойдем. Мы нашла пузык ищезене берни хочанда манса каймаспар. Вал щерна халал пирын чарыря. Он байбер мухтанат пар, яланахана асрады дат пар. Тыван халыға шутта глараган сумлы да чаплы педагогын ижесем, варендеве шуғы жесем, палыгесем, музейзембе урамесем, шуралны гдезы Иван Яковлев перге азайлерзех тұрайшы. Апла бұлзан шак шудысынара тада жүлерекшек лесчі.